Bantu bagi gua. Habis sudah kagak ada. Ha, ngerti gak bahasa orang? Emang kapan saya berekin pak lama? Masa Allah dua raka lu. Ini gua jadi bawa semua ikutan bagi gua kesini, gua tinggalin gua nih. Ya Allah, jangan. Kata kagak ada, nggak ada. Ya Allah. Urusan kita banyak. Lah dibawa ke lambu lah, ambil juga duit gua. Apa di kutang-kutang gua lu cerogoin? Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Udah buat anak kita lo ini cuma dolor. Tong, jangan dihabisin semua duitnya apa? Ya Allah, si Pepe bener-bener dah ya. Oh, ya Masya Allah. Apa yang manggil-manggil si Oi? Ya, bapak lu malu omelin tong, jangan dihabisin semua duit gua di sini. Mari sini, tinggalin gua. Enggak, kita mau ke rumah bini kita Noy di Gang Lurah Saadi yang orangnya goyangin yang ngajak jual kebon. Jangan diambil sama itu, jangan tinggalinnya. Enggak. Lah gua belum beli beras, bagaimana besok gua belanja? Eh, dengerinnya. Emang anak kita doang. Si Oi juga anaknya, minta sama dia. Oh, punya anak kagak ada semengga ya. Semuanya jadi apa duit gua, kontrakan gua dia ambil. Semuanya gua kagak ditinggal acan-acan. Kan kita dibilangnya, kita urusannya banyak bener. Gua mau bayar listrik besok, gua mau bayar jangan habis semua duit gua sini. Enggak ada, enggak ada, enggak ada, bener. Enggak ada, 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 atau udah enggak ada. Lah, kemana hilang itu? Lah, pada kemana? Lah. Ya.